Ada apa lu pagi-pagi gombrang-gambreng aja di tempat juragan gua lagi punya acara. Orang mana datang kemari beri salam dong. Bang, mohon maaf bang kalau kedatangan aye ame rombongannya Bang Danang sama orang tuanya sama semuanya nggak pakai di hati saudara-saudara yang cacingnya apa deh. Sebelumnya yuk ucapin dulu bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, burung darah di atas papan yang ini nongkrong makalin tape. Siapa saudara di depan? Ini rombongannya Bang Danang baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kecap. Ban gelondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, bukain pintu. Bukain pintu. Bukain pintu. Lu kira gua pembantu lu dan bukain pintu? Waduh. Bang, kalau kata orang Jakarta, ada abang tentu ada none. Dari dulu udah ikutin tradisi. Gue nggak mau tahu nih satu rombongan datang dari mana mau kemana, lewat tempat juragan gua bang kudu permisi. Waduh begitu. Bang, orang tua umpamanya keramat kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Maksudnya? Ayo datang bentar rombongan Bang Danang sama orang tuanya sama rombongan dengan segala hormat mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi Bang Danang mau diterima dengan senang hati? Sekiranya begitu. Bang, minum kopi di siang hari jangan lupa kulit pasirnya. Kalau abang Danang udah datang kemari, saya pengen tahu nih bang maksud serta dan tujuannya. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Yulia yang cantik di dalam nggak bakalan bang Danang tuh datang, gua datengin kemari. Waduh, lu belain banget Bang Danang. Aku dibayar. Dibayar bang, jauh-jauh. Jadi lantaran Oh Yulia, anak juragan gua. Iya bener, tapi tahu juga ya. Bener kagak bang? Oh Yulia, kali ada janda otak gitu mau nggak? Oh Yulia di sini ada tiga. Nah, lu Yulia ada, kok Yulia ada tiga. Yang mana? Nama bini siapa? Yang satu Bapaknya siapa Yulia Utami mulu? Bapaknya siapa Yulia Utami? Bin siapa? Namanya Yulia Utami, bapaknya Bin. Oh benar itu. Gimana, Bang? Anak juragan gua bang yang paling cakep. Benar begitu. Ke pasar Jumat beli lemari, tapi saya masa ke kuncinya. Kagak salah bang Danang datang kemari, tapi sayang kok Yulia yang punya. Balik lu. Lu bagaimana bang? Gua gila lu bang, bukan yang punya gua suruh berantem. Pergi jangan. Jangan. Hah? Kamu lain? Hah? Pergi jangan. Kalau jangan separuh saya yang bayar. Catering doang. Pergi. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Bang, tenang kalau mau sini no. Tuh juragan gua lagi ngerokok kantong. Oh, mau ambil duit, mau ambil. Ngerokok kantong. Mau ambil duit, mau ambil. Lagi kantong. Tenang kalau mau sini bang, bang. Bang, tentu kuburan cilik, kuburan Islam ini Bang Danang yang ngajiin. Maksudnya? Biar ada tuh Pak Yulia udah yang punya Bang Danang tetap bersikeras bakal jadiin mikir lo. Waduh. Galak dia. Apa yang lu bilang? Oh, ceweknya lagi burung kutilang. Pak Yulia boleh gue pulang, tapi bakal ayam gue bikin hilang. Gimana ya Pak, abang yang Nanti dipisah. Lalu hilang. Bener kata abang burung kutilang terbangnya jauh kali. malang. Biar ada tangan ku buntung balik ku bilang, Bang Dalang harus duduk di persalinan. Weh, pelaminan persalinan. Beranak bareng. Mama, pada ketawa, Persalinan. Pelaminan. Enak aja lu main dadak duduk di tempat juragan gua. Nggak gampang, Bang. Dapetin Pok Yulia. Masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk. Dalam kali kudu buangnya. Ini hari gua punya palang pintu kayak gini masuk sebelum apapun yang persyaratannya. Waduh. Syaratnya, Bang. Ada syaratnya. Hah? Tanyain apaan? Tanya apaan? Iya. Apa syaratnya? Gue dilemping dari Tangerang ke bikin mata cari menantu. Pas aku bimbang Nanang biar terang ada dulu jago-jago sini satu persatu. Waduh. Asik. Bagaimana nih, Bang? Bang Nanang maju. Hah? Ayo deh. Abang. Iya. Lu gak lihat Bang Nanang mau maju, maju kenceng banget pegang tangannya. Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta nih Bang Lari yang gigitin. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana nih? Jagoan Bang Lana Bang Tebak jadiin. Ayo buktiin. Bintang sama-sama yang itu 2001 berapa banyak? Nih apa punya jagoan terpaksa ini Bang jagoan Bang Lana ada Satu persatu. Mana coba lihat? Mana? Ayo. Ini mah tukang delman di Palmerah. Ini jawara. Jengkol soto, lu turun lindung lu. Gue kan video lu. Oh, jadi lu palang dadanya? Gua palang dadanya. Mau lu palang dada, mau palang pintu, palang kereta, gua patah-patahin. Waduh. Sakti lu. Kalau lu mau tahu yang nama jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Apa buktiin? Udah, jangan banyak-banyakan. Jangan banyak-banyak, kalau mau nonton paling banyak nonton sebelumnya. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya, Bang. Apaan YouTube-nya, Bang? Pintu gendang. Waduh. Masih tak kentar nih. Baru satu jagoan gua yang goreng silet. Ya tenang, anak juragan gua mah Empo Yulia punya genteng-genteng, Bang. Mana coba gua pengen lihat. Ganteng lagi, tapi jomblo. Ya. Maju. Jangan cengenges-cengenges aja. Jangan ngomong jomblo. Bang, beli paku ke Ciawi, pulangnya mampir ke pasar Semanan. Belum ngaku anak Betawi nih sedikit gue tunjukin. Tadi lu tadi pelatar-pelotot aja. Anak kecil dikasih golok, minta apa kudu diturutin. Mata gua nyari melotot, tapi jimat gua kali. Jangan coba gua lihat. Cukup Bang, jangan banyak, banyak dikit bayarannya sama. Jangan gua nggak ngerti, ya. Bayar gedean gitu sebenarnya. Lu jangan tanjakan lu tangan lu jangan tengah lu. Ya, berdua juga nih. Mana sih? Gue Bang orangnya. Dulu rawa tempatnya angker, sekarang rawa buat tempat pemancingan. Bang, lu kalau mau jauh orang angker, jangan orang cacingan. Gua harus begini. Bang, rambut panjang yang dikepang, ambil pita dalam laci. Mendingan pengantin bawa lo bawa balik pulang daripada terbang gua kawin sama banci. Kalian terus. Hah? Abang enak dapat perempuan, gua sekali banting. Bang, nggak usah lama-lama. Baju hitam, celana hitam, ditempel kau yang hari kita berantem yuk. Ya, lo nggak ikan berantem. Ya udah. Ya, ayo. Berantem lo ngapain? Berantem. Lu kayak buru-buruin aja, Gor. Gua mau berak apa yang terjadi? Ada kali sini. Kawan ada yang berak kan? Tadi mutar lu. Salah kwartel lah. Masuk lagi lu. Ayo. Ayo. Apa kakinya berapa? 4. Kakinya berapa? 4. Tangan sampai berantemin. Ya. Begitu yang bego lu. Gila nih anak-anak. Gila. Ayo. Minum dulu, minum, minum. Gua bayaran gocap doang rambut gua. Pedas juga yang kecil-kecil. Udah. Udah. Lu bikin malu juragan. Gimana bang, jangkauan udah rubuh? Nah, ini dia nih. Tenang dulu. Oh, gitu. Bang Dana jangan buru-buru. Centeng-centeng juragan masih banyak. Ayo maju. Juragan udah rubuh. Apa ayo udah boleh masuk? Enak aja, mendingan lu pulang rombongan bang. Buset, bang, gua gak bakal pulang sebelum tuh perempuan gua bawa pulang. Apaan bang? Perempuan bawa pulang? Iya. Lu dengerin nih bang ya? Iya. Tuh perempuan dari kecil gua rawat, udah gede bawa pulang, enak aja lu bang. Emang lu siapanya? Bang, jalan-jalan ke Mampang. Iya. Bilang jalan-jalan ke Mampang, jangan lupa beli palu. Terus? Pulangnya beli gua bang. Oh iya. Tuh pengantin dari kecil, salah lagi gua. Tempe, lu kayak makan suntikan. Maka itu kalau habis kalah selop jangan main palang pintu. Jadi banyak pikiran, kempet. Mampang beli palu, jangan lupa beli. Nah, cucunya Zeus main. Bilangin juragan lu, nggak gampang dapetin mantan gue. Wow. Urusannya CLBK nih. Mantan lu pak banget. Tapi gue nggak percaya bang di mantan lu. Tanya mertua gue, itu kamu tuh. Lu sama mantan apa sih? Tadi pas lu bilang ibu apa? Najis, najis. Bang, gulali gula Jawa, mie tek-tek ayam penyet. Gue geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang, paling enak makan ayam penyet. Ya. Cuci mulut pas gelondong. Ya. Lu katanya muka gue kayak monyet, ketek penyet. Ya. Masih pas tuh perempuan sini minta gendong. Kok, emang mau digendong kok? Oke. Mau muntah. Tungtung, alang-alang dimakan belalang. Lu jangan banyak bilang, ntar gue tenang mati centang. Muka lu gue tutupin kutang. Buset, kutang udah pulang bang. Tenang lo lagi dipikirin waktu babe mau lempar dia bingung katanya. Mau lempar, lempar batu lu. Lu jahat. Bang Danang nih hari nggak jadi masuk. Ya, salah bang. Gimana lu? Kayak kan lebok bego. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang, ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Mas aja. Ini bang. Tuh denger lanjutin katanya. Apaan? Lanjutin katanya. Bilang juragan lu, Ya. tambahin. Bu, lo tambahin. Bang paling enak banget sate. Ya, Ini keramat hati bang. jauh amat. Lu ngomongin kate-kate, takutnya kayak mati sial tuh. Lu jangan hahamu lu, ibu-ibu jatuh gituan lu. Lu jemurin lu. Langsung dicuci, langsung dicuci. Sini langsung dicuci, langsung dijemur. Bang, jadi kawin kita. Jatuh. Jatuh. Ini kalau gue. Tunggu dulu. Apaan tuh? Jadi diambil mantan gue dong. Apaan? Mantan gue diambil. Pet, sadar diri Pet. Tadi pas lu bilang mantan gue, main Pet. Najis, najis. Lu nggak tahu diri masih bilang mantan lu aja. Gue bilang dulu. Minggir, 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 minggir. Bang Danang mau masuk nih. Bilang Bang Danang masih ada gua. Lu Gua mau ngapain, gua juga mau berantem di mari. Buset, mau berantem bang, terusin jangan. Gua 2 kali banting bang, hitungannya sekali banting gocap. Tenang om, gua lagi mau tenang udah. Silakan. Jangan ketawa doang. Terusin jangan nih, apa yang langsung kasih masuk. Terusin. Jadi berantem gua kata terusin, kata banting doang. Hei, bilangin Bang Danang ada perlu apa datang kemari? Bang Danang kira-kira perlu kemari mau ngapain? Hah? Mau nikah. Mau nikah? Mau nikah. Mau duduk di pelaminan? Begitu sekiranya bang. Ini hari bilangin Bang Danang bangkunya gua tebang. Bangkunya dia yang tebang. Lu mau gimana dia? Berantakan habis. Hah? Buset. Kenapa ada gua? Mau duduk di mana bangkunya gua tebang? Gua duduk di ambal. Bilangin sama Bang Danang nih, hari hambalnya gua sobek-sobek. Malu. Tambel. Kita begini kagak bisa. Kita kedeprok orang bisa. Pengennya gimana? Hah? Wah, apa namanya? Apa? Lagi? Mau duduk di mana lu? Apa? Gue duduk di ubin. Ubinnya gue bongkar. Lu jora apa tukang bangunan? Pelan-pelan angin pedes. Sekarang begini. Apa? Lu paling pintar di rumah gue nggak dianggap, di mari lu paling bisa. Apa maksudnya? Apaan? Di hari nih, ini hari gue paling enak kalau main palang pintu bisa gampar abang ipar gue. Lu jangan ngomong-ngomong ya. Lu mah ada ipar kurang aja dia mah. Dapet adek gue enak-enakan lu, gue minta handphone gak dikasih. Orang ada pelangkahnya. Abang ipar yang gila deh doang bang. Ini hari gue ngalamin Bang Danang. Biar dia jadi kawin, biar kawin sama bapak-bapak. Waduh. Gimana bang? Bang kereta jurusan Tangerang si Bekelit kawan-kawan. Ini hari cerita jalanin perang, mati mendelik masih gue lawan. Waduh. Oh iya. Apa nih? Hah? Penghulu katanya udah datang. Penghulu udah datang. Udah buruan aja dah. Jadi berani terusin kagak? Nanggung. Nanggung meng katanya nih. Marawis bunyiin. Iya, matanya. Begitu mah. Palang pintu udah ada KJP, tenang. Apaan KJP? KJP. Kartu Jakarta Pintar bego. Bukan. Apaan? Kartu jaminan palang pintu. Gua belum dapat. Ayo. Ini berisik banget. Ya topeng monyet gua digendangin. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan, pelan-pelan bego. Kena Bang Danang bego. Bang Danang, golok. Ambil jangan. Ambil. Susah. Soalnya Bang Ipar urusan keluarga gimana? Anaknya masih bayi, Mir, jangan. Ya mal lu tega bener mal gua kesusuban mal. Lu baru kesusuban. Kantong menyan gua pecah, siapa yang tanggung jawab? Emang iya banget. Mak, blok, blok. Gimana bang? Jangan abang udah rentok semua, apa yang masih ada syaratnya lagi? Bang, orang mati kudu disolatin, jangan lupa Bang Danang kirimin doa. Syarat yang pertama abang udah penuhin, tapi masih ada nih bang syarat yang kedua. Apaan? Ngelawat pakai baju hitam, jalannya jauh ke pasar Keranji. Saya pengen lihat jago-jago Bang Danang yang cuma jago berantem, sampai juga bisa mengaji. Oh jadi kudu ngaji? Ngaji bang. Enak gue bikin apalagi kalau dicobain. Maksudnya? Jangan kata lagu si ngaji semalaman suntuk nih Bang Danang jadiin. Waduh Bang Danang emang. Minggu dalam masjid lu nggak tahu? Waduh. Minggu dalam masjid? Iya minggu. Oh baca Al-Quran? Agak kekunci. Gua kira lagi ngapain? Gimana siapa mau talangin? Ayo, Dit. Ini, Syaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan ngomongin Bang Danang lo. Nggak dikasih makan ya hari ini. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد صفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تديك عن كتابته بطن الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أسأل الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكرم الأهلك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورفقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Gimana bang? Apanya bagaimana? Disilat udah, ngaji apa lagi? Asal lu tau bang nih, Bang Danang bisa silat buat simbol kesatria bang. Amin ngaji ini biar ntar bisa mimpi dunia sama akhirat. Masya Allah, amin amin ya rabbal alamin. Gimana juragan? Ini menantu idaman ya? Iya. Iya katanya mana? Soal berantem Bang Danang jago, soal ngaji juga pintar. Kalau saya sama keluarga besar cuman bisa bilang ubur-ubur dari Cinangka ikan mujair di dalam kolam. Ini hari palang pintunya terbuka, saya persilakan keluarga besar Bang Danang masuk dalam. Sebelumnya ucapin dulu bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini sia-sia berbeda dengan keluarga Bang Danang. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.